Tesneɣlem akk aman-nwen. Qwem-d aman. Ay ttelqabent. Aha, ah. Awi timellalin a Ḥmed Aberkan. Awi timellalin, ah. Voilà. Asdegdeg. Fas ad frurxent, yeččur wexxam. Ara yeččur wexxam. La, ulac. Ay, ay, ay. Acḥal i d-ruḥeɣ ɣer ujardin ad qqimeɣ yid-sent akk ciṭuḥ. Yerna ḥemmlent-iyi d axeṣṣar. Wagi d asuriji. Seg wass ad d-ifk les cerises. Ah, c'est un plaisir. Mi ara testeɛfuḍ akka. Wah. Allez, ruḥ, hop. Tiyuzaḍ iṛumyen. Tjentint d axeṣṣar. Allez, allez, allez. Hop, hop, hop. Allez. Hop. Très gentil. Rǧu ad ɛeddin mbaɛd. Ad tenqabeḍ iqejjaren. Tifdan, walan tifdan, ay ǧǧant d irden. Muqel kan, muqel kan, ad tenqabeḍ iqejjaren. Ay, ay, ma. Ferḥent s la visite-agi-inu. Ccɣel n Tebbun mi ara iruḥ akken ar Tizi Uzzu. Aṭas i iferḥen. Allez. Allez. Fermez la porte. Ah, lebṣel. Lebṣel yerna d azeggaɣ-nni, ha? Bḍan ctilat. Voilà. Ah, n ujardin n Ḥmed Aberkan. Ah, citron. Ila lxir, ila lxir. Tagi, d ddwa, d ddwa tagi. Tagi c'est un avocatier. Cṭaḥ ijeǧǧigen. Atan uqjun. Acu txeddmeḍ dagi kemmini? Acu kem-yuɣen? Ah, acu kem-yuɣen? Tagi d la famille, tagi, taqdirt d la famille direct. La, c'est un membre de la famille. Anda nruḥ ad teqqim, ad d-tafeg, ad d-tafeg, ad d-truḥ ɣur-neɣ. Tin ad iɣen, tḥemmel ad d-truḥ. Voilà, ass-agi d iṭij. Akka, neɛya ciṭuḥ, lɛar acḥal ayagi ma nesteɛfa. Aql-aɣ nesteɛfa ass-agi, gar tzemrin, tneqlin, Taneqlet-agi déjà atan tkumaṣi-d. Tkumaṣi-d lexrif. C'est un plaisir. Tura mi kkseɣ akk, aṭan iqqar ssaɛa akk ttjur zdat, inna ɣumment akk iṭij. Donc, tura mi kkseɣ akk iṭij-inna, ça va. Mi kkseɣ ttjur-nni, ad iɛeddi yiṭij ad afent iman-nsent mi tzemrin-agi-inu. Tagi leɣleɣ. Tagi daɣ d tazemmurt ack-itt. Tagi d tazemmurt. Tagi daɣ citronnier. Ass-agi tiggura-agi ḥawleɣ lebṣel, ẓriɣ acuɣer. Ẓriɣ aṭas n lebṣel. Da i yettafen iman-is, remarque. Ṭumaṭic ur leɛmer ẓriɣ aseggas-a. Ɛyiɣ ciṭuḥ. Wagi daɣ yelha. Akka déjà ma kkseḍ lebṣel akka, ad teččeḍ ciṭuḥ n lebṣel. D aṭas. Neɛya, neɛya, ur nestafa ara kullec. Ẓer aytmaten Fransa-agi. Bon, tifenyent ulac-itt. Jamais kini yiwen, j'ai trouvé un fainéant. Un fainéant dagi qqaren-as SDF, ur s-qqaren ara fainéant. Un fainéant, qqaren-as SDF. Ha-tt-a tyuzaḍ. Gentil terkul. Aha le ballon de rouge-inu. Allez. Voilà, Ḥmed Aberkan. Ata. Akka, des fois, yelha. Teqqimeḍ akka, aqjun, iyuzaḍ. Tekkseḍ lxiq, les plantes, tout ça. Les plantes-agi ɣaḍent-iyi, ad teẓẓuɣ di lqaɛa. Parce que tôt ou tard ad ruḥeɣ syagi, neɣ acu meqqar, axir ad tefkeḍ i wayeḍ, neɣ ad tezzenzeḍ i wayeḍ. Ainsi de suite. Ccɣel, c'est une pépinière, une petite pépinière, inu, n Ḥmed Aberkan. C'est une petite pépinière. Bɣiɣ tamandarit tella, bɣiɣ tatteffaḥt tella, bɣiɣ, amek i s-qqaren akken wayen, abricot yella, bɣiɣ aṭas n ttjur akk i meqqint-d akk, yani sɛant akk lfakya, bɣiɣ timellalin, ruḥ ad ddmeɣ timellalin. Bɣiɣ ad ssufɣeɣ aqjun, ad ssufɣeɣ aqjun. Voilà. Lexrif daɣ ttekkseɣ-d akka tikwal, i lweqt-nni sɛiɣ snat tneqlin, yiwet atta dagi, yiwet attan dihin. Tagi daɣen, tagi d taneqlet tettak-iyi-d akka ciṭuḥ, mačči aṭas, mais xaṭer elle est encore jeune. Tettak-iyi-d akka cwiya lexrif. Sɛiɣ aṭas akk win ahna akk, là, c'est un plaisir. Sɛiɣ même le thym-nni, sɛiɣ des petites choses akkagi qui sont vraiment importantes. Sɛiɣ latay. Latay attan dagi. Atta, tagi d latay. Tufa ara iman-is. Mais xaṭer teḥwaǧ lḥamu aṭas. Tagi d latay. Voilà. Ana zzeɛter, amek i s-teqqarem s teqbaylit? Yelha, yelha, ay atmaten, akka ma tesɛiḍ un petit espace kan akka, xas d amecṭuḥ. Ad txedmeḍ, ad d-tawiḍ les pots-agi, teččareḍ d akal, ad teẓẓuḍ ttjur. S iɛeqqayen, mi teččiḍ lḥaǧa akka deg uxxam, taččint teɛǧeb-ak, ḍeqqer-as iɛeqqayen ar daxel. Mi teččiḍ tatteffaḥt telha, ḍeqqer-as iɛeqqayen ar daxel. Mi teččiḍ un abricot neɣ ciṭuḥ n lbanan kan, ur ẓriɣ ara, je l'ai pas réussi. Sɛiɣ abanani, tikwal ad yazzel, tikwal ad yessusem. Gummaɣ akk ad t-fehmeɣ akk. Ur ssineɣ ara, peut-être mazal, ilaq ad seqsiɣ medden, wid yessnen. Abanani amek ara yaf iman-is. Sɛiɣ tagi, ur ttuɣ isem-is. Tijewnan diɣ d timecṭuḥin, ata. D aɛeqqayen akk i setteɣ. Atan, yefka-d, Fket-d quand même, fket-d tiẓurin, quoi, amek i s-qqaren, tiẓurin. Taferrant, tiẓurin, kul amek i s-yeqqar. Donc, le Kabyle, il est très riche deg imeslayen. Un peu désorganisé parce que lweqt, ulac lweqt, ay atmaten. Acu? Iyya. Acu kem-yuɣen? Iyya. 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 Mačči keččini, mačči kečč, qqim kan din. Tiyuzaḍ i wara d tiqbayliyin, nɛas kan iyya, ruḥent-d akk. Allez, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.